Привітання, дівчинки і хлопчики. Цудовно, що ви скінчили свої шумні гульні і долучилися до нашої компанії. До нашої неповної компанії. Буслік нещо спізняється. До речі, Янка, ти не ведаєш чому? Ми з ним бачилися у дворі перед тим, як почалася насовуватися чорна хмара. Я попередила, що хутко пійде дощ і треба ховатися. А Йон, я не боюся, я смілий, відважний. Одним словом, Йон застався, а я побігла додому. Ай-яй-яй, що Йон придумав? Добрий вечір. Ой, Буслічик, привітання, ти ж увесь наскрозь промок. Ось. Ось, Буслічик. Не тільки промок, але й змерз. Вон як дзюба стукає. Я тільки крику змерз. Ну, як, Буслічик, так теплей стало? Так, теплее. Вельми утульно тихий данік. А зараз розказуй, чому не захотіла дощу ховатися? Я ж тебе кликала. Я думав, що все буде інакше. Ну, як інакше, Буслічик? Ти думав, що будеш бігати під дощом і не промокнеш? Ні, я не про те. Будь здоровий. Ой, дякую. Ну, бачиш, чи може скінчитися твоя упертість простудой. Ви не зрозуміли. Не хвалюйся, Буслік. Теплая трав'яна гарбатка простуду прогонить. Я хутка. Навошто? Не треба. Я уже согрелся. Треба. Догулявся. У наступний раз будеш слухати, що тобі сябри раять. Яночка, ти все виговорюєш мені, а я нічого дреного не хотів. Ти не пішов разом зі мною ховатися дощу, щоб показати, який ти смілий, який ти герой. А я не люблю вихваляк. Ні, ти не так зрозуміла. Я і не думав вихвалятися. Просто я хотів. Що ж ти хотів, Буслічик? Вясёлку. Вясёлку? Не розумію. І навошто було заставатися під дощом? Вясёлку можна було чекати, позираючи на дощ, проз окно. Так вона не завжди показується. А коли чекати її під дощом, то обов'язково буде? Розумієте, я думав, що вясёлка – це узнагорода. За що цікаво? Ну, коли ти будеш смілим, не забоїшся і не утечеш від дощу, то я узнагородить тебе за гэта чароўнай вясёлкай. Ой, фантазёр ты, Буслік, вось што прыдумаў. А я вырашыла, што ты перада мной выхваляешся. Героем хочаш паказацца. Я ж казаў, што ты ўсё не так зразумела, Яначка. На жаль, твая версія, Буслік, з'яўлення вясёлкі не пацвердзілася. Так што пі, пакуль тёплая. Дякую. Шкода. Вясёлка так і не показалася, хоча я не збег ад дажджу пад дах. Дарэмна прамок. Вясёлка, мой маленькі дружа, з'яўляецца незалежна ад таго, дзе ты знаходзіся, пад дажджом ці ў доме. Нават калі ты захацеў пагуляць пад дажджом, то трэба абавязкова раскрываць парасон і сачыць за тым, каб не прамоклі крылы. Бо калі прамокнеш, можна і захварыць. Я ўжо зразумеў, што памыліўся на конт вясёлкі. А калі паказваецца гэта капрызная вясёлка, чаму не пасля кожнага дажджу? А вось чаму. Глядзіце, вясёлка звычайна з'яўляецца ў небе пасля моцнага дажджу. Так сёння быў моцны дождж. Гэта я адчуў кожным пёркам, а вясёлкі не было. Дождж – толькі адна з умоў для ўзнікнення гэтай дзівоснай з'явы прыроды. Так, Данік? Так, Яночка. Другая неабходная умова для вясёлкі – сонечны прамень. Глядзіце, дождж стихае, на небе з'яўляюцца блакітныя прасветліны, праз якія праглядывае сонечны прамень. І яшчэ падаюць апошнія буйныя кроплі дажджу. Але на небе нечакана паказваецца вясёлка. Так, вясёлка. Глядзіце, якая прыгожая. Ай, чароўная! Дзівосная, казачная.
Так, дык, что необходимо буслик для заявления веселки? Кропли дождю и солнечный промень. А не ты! Смелый и промоклый насквозь! Так, моя смелость тут не при чем. Запоминайте, солнечный промень проходит проз кропли воды, проламляется и адлюстровывается у небе у выгляде великой разнокаляровой дуги. Дуга семи колеров. Червоного, оранжевого, желтого, зеленого, блакитного, синего и фиолетового. Правильно, Яночка. Одночи я бачу такое, что спочатку подумала, что это мне сдалося. Ну а вот лучше потер, але не сдалося. Так и было. У небе было одразу аж ну две веселки. И я одночи бачила у небе одразу две веселки. Одна из них ярчейшая, а другая бледноватая. Так, миновито такие я и бачу. Ее? Это бывает, коли солнечный промень двойче адлюстровывается у кроплях воды. Ого! Двойче адлюстровывается, тому веселки две. Зразумела? Ну и мастак это солнечный промень. Так пригоже мали у небе. Ага. У меня не отрымливается так прыгожа малевать веселку на паперы, як ён малюе яе у небе. Не, ты так само прыгожа малюешь, Яночка, мне далеко до тебе. А тебе, Данік, великий дякую, что растлумачил и показал нам чаровную веселку. Ну, не на небе, дык хотя б у компьютеры. Рады, что вам сподобалося. Ну, а зараз, сябры мои, пропоную поглядеть мультфильм. Ура! Ну а зараз час рыхтаваться до отпочинку. Моем тварики, чистим зубки и у ложечки сустракать сны. Добраноч, девчонки и хлопчики. Цікавых усім снов. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засыпай.